number 11. Number 13. Zoh tuah Bawi Jesuh a si. Sunpar luchin, sunpar luchin, Bawi Jesuh kha chinter tuah. A lianngan bik Bawi Jesuh kha Siangpahrang, siangpahrang si. Donghnak bik ah number 14. Kan Bawipa sui chinchin u, tawng hi lo in thangṭhat ko u sih. Amen. Upa sunlawinak um seh, atu in zungzal tiang. Chinter u sih, chinter u sih, sunparnak ram ah kan siangpahrang. Chinter, chinter u sih, thangṭhatnak dong lo in. Vanmi run nih sang in an thangṭhat, a bawi ṭhutdan hmai ah an thangṭhat. Miphun vialte zong nih thangṭhat u, Bawi bik cu thangṭhat u. Chinter u sih, chinter u sih, sunparnak ram ah kan siangpahrang. Chinter, chinter u sih, thangṭhatnak dong lo in. Sualnak vialte teitu Bawi a si, a thlarau nih kan lungthin peng seh. Amah min in teitu kan si lai, zungzal in chinter u. Chinter u sih, chinter u sih, sunparnak ram ah kan siangpahrang. Chinter, chinter u sih, thangṭhatnak dong lo in. Sile kan caan hmannak kan rak peh hna lai. Bulletin aa thleng nawm um lai lo. Amah ning tein si ko lai. Bible ca ka hun rel lai. Van le vawlei a sertu Bawipa nih cun thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa a thangṭhattu cu mithi an si lo. Holh lo i dai tein umnak hmun ah a vung kalmi nih an thangṭhat kho lo. Sihmanhsehlaw kannih a nungmi nih amah cu kan lawmh lai. Atu in zungzal tiang kan lawmh lai. Bawipa cu thangṭhat u. A kan daw biktu kan Pathian Bawipa na cungah kan i lawm hringhran. Kanmah tein kan i uk khawh lomi lamthluan chungah Bawipa lam na kan hruai ṭhan i Na fale he zat hi nangmah biang thiang ra i nangmah kan in thangṭhat khawh caah Bawipa kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Zingka caan ah na hmaika ra kho loin inn mah inn te siseh, online siseh, Bawipa nangmah an thangṭhatmi zong um cio hna. Nangmah nih an umnak hmun kip cio tiah lam va hruai ko hna. Tuzingka na hmaika kan rat tik zongah kan sining aa dang liangluang mi he na hmaika kan rak phak kan rak phak tikah hin Bawipa nangmah nih kan herhnak zawn te cio ah khan na thluachuahnak he lam rung kan hruai cio law tuzingka caan i nangmah kan in thangṭhatnak hi kan caah man ngeimi run siter ko. Kan kir lei ah thinlung, taksa, thlarau, damnak, ṭhawnnak le thazaang thar he kan kirter ko sawh. Kan caan vialte nangmah kut cungah kan in chanh. Na sunpar lianhngannak ca si ti ko hna seh. A kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih in lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam Bawipa kan Pathian. Kan. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Baibal cawnnak kan rak peh hna lai. Nihin kan cawn hnga dingmi hi Johan dal nga a donghnak bik a si cang. I Baibal kan rak rel lai dal 40 le Johan dal nga caang 40 le caang khatnak khan a rak si lai. Mi sinin thangṭhatnak hmuh ding kha ka kawl lo. Sihmanhsehlaw nannih cu kaan hngalh ko hna. Nan lung chungin Pathian nan daw lo ti kha ka hngalh ko. Ka Pa nawl in a rami kha ka si, sihmanhsehlaw nan ka cohlang lo. Midang pakhatkhat amah nawl in a rat tikah nan rak cohlan te ko ṭung lai. Nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh nan duh. Asinain Pathian sinin thangṭhatnak hmuh cu nan i zuam lo. Cucaah cun zeitindah zumhnak cu nan ngeih khawh bal hnga? A pa sinah taza a kan cuai te lai tiah ka ruat hlah u. Moses hi pei taza cuai, taza an cuaitu hna ding cu a si cu. Nan i bochanmi Moses hi Moses kha rak, rak zum taktak u law cu keimah hi nan ka zumh ko hnga, zeicahtiah amah nih keimah kong hi pei a rak ṭial cu. Sihmanhsehlaw a ṭialmi cu nan zumh lo caah zeitindah ka chimmi cu nan zumh khawh fom hnga tiah a ti. I hika ah hin thangṭhatnak hmuh kha ka kawl lo tiah Jesuh Khrih nih a ti. I asin sihmanhsehlaw nannih cu tiah a ti tik hna hika hin Judah mi pawl kha a ti duhmi hna kha a si. I kei cu thangṭhat a duhmi ka si lo. Nannih cu nan kawl tiah hika hin Jesuh Khrih nih khan a ti mi hna kha a si. I a ngaingai tiah cun Cathiang nih hin minung ca rian ṭha a ṭuanmi Pathian kong kha a kan cawnpiak. Nain Judah mi hna nih hin cun kha rian ṭha a ṭuanmi Pathian kha si loin Pathian nih zeidah a ṭial ti tu kha biapi deuh an rak chiah i kha a ṭialmi hrilhfiah thiam kha an rak an rak duh deuhmi kha a si. I Judah mi hna pawl nih hin i Pathian mi zeimaw pakhat khat nih Pathian nun a keng maw tinak in hin Pathian duhnak rian a ṭuanmi a ṭuan maw tinak in hin Cathiang ning in a cawlcang maw, Cathiang nih zeitindah a kan ti ti kha biapi deuh ah khan an rak chiah. I I hi Cathiang ning in a nung maw tiah an ti tik zongah hin anmah nih an hrilhfiah chommi, anmah nih an chim chommi kha an hrilhfiah chommi ning khan a nung maw nung lo ti kha tu kha an rak zoh deuhmi si. Pathian nih a kan chimh taktakmi a si maw si lo nak khan anmah hrilhfiahmi kha an rak duh deuh. Cu an hrilhfiahmi cu I kha anmah nih an hrilhfiah ningin a tuah khomi paoh kha cu upatnak kha an pek hna. Sihmanhsehlaw anmah nih a hrilhfiah ningin a nung lomi pawl kha cu an, an thang kha an rak chiat hna. Cathiang ningin na nung lo ti kha an rak ti tawn hna. I Pathian zong ka hin Jesuh Khrih nih Pathian lungton nan i tim lo tiah a ti hna. I Pathian zong nan daw lo zeitin, zeitindah zumh zong zumh zeitindah zumhnak zong cu nan ngeih khawh ruang hnga tiah a ti hna. I hi thil vialte a hrampi cu Pathian mui a simi Jesuh Khrih kha an zum hmasa, zumh hmasat i cun zeitindah Pathian cu dawtnak a si, cun Jesuh dawt hi zei zei hi dah Pathian dawt cu a si timi kha le zei hi dah Pathian muihmuh cu a si timi kha Jesuh Khrih nih hin nan hmai ummi keimah hmanh hi Pathian nih a thlahmi ka si ko nain nan ka zum lo, nan ka hmu lo i zeitindah Pathian chinchin cu nan zumh khawh hnga ti kha a timi hna kha a si. I hi Judah mi hna nih hin anmah nih an hrilhfiahmi ah Sabbath ni kong ah hin Jesuh Khrih hi thah hi an rak duhnak kha a si. Sihman hika hin anmah nih an hrilhfiahnak ahcun hi Sabbath ni ah hin theibu a carmi pakhat tluk a ritmi hmanh kha nan pu lai lo tiah an ti. Cun hatu an i sermi an ha an i sermi hmanh kha nan i bunh lai lo tiah an rak cawnpiak hna. I hi hrilhfiah hi nunnak ah santlaihnak a ngei lo, a mit a cawmi minung caah thilrit hi minung caah thilrit a petu dawtnak a ngei lomi a kep a khami Pathian muisam cu tu kha an cuanter tiah hi Johan caṭialtu nih hin a kan hmuhsakmi cu a si. Zeiruangah ti cun anmah nih an hrilhfiahmi leng in khan a dang kha cu Pathian tuahmi ah khan an rel lo. I kha tikah Jesuh Khrih nih Sabbath ni ah hin hi mipa a damter tikah hin anih kha thah duhnak lungthin kha an chung khan an rak um. Pathian sining i hi ka hin Jesuh Khrih nih a damter ru hi zei ruang dah si ti cun Pathian sining taktak dawtnak le zaangfahnak a ngeimi Pathian bawmh awk an um ahcun kha an um lio ah a hmai i an um lio ah khan a bawm colhmi hna a sinak kha Jesuh Khrih nih khan a rak langhter Pathian sining kha. Sihmanhsehlaw annih nih cun Sabbath phung tu in khan kha thil ṭhalo kha na tuah ti tu khan an rak tinak kha kan hmuh i ka zawn hin a chim rihmi cu midang cu anmah nawl in an rat tikah nan cohlan ko ṭung hna lai tiah a ti. I Pathian nawl in a rami Jesuh Khrih keimah cu na kan cohlang lo, sihmanhsehlaw midang pakhat khat cu amah nawl in a ra te lai i mah khan nan rak cohlan te ko lai ti kha hika hin a ti. I hi Jesuh Khrih chan lio hin zeidah um ti cun mi tampi nih hin Messiah ka si tiah an rak ti i kha zultu tampi kha an rak ngeih hna. I kha pawl kha Judah mi pawl hna nih khan an rak cohlan hna. Zei ruangah ti cu annih nih cun hriamtlaih in khan Rom cozah kha an rak doh tawn hna. I kha tikah an rak i ruahchanmi siangpahrang phun kha deuh kha an rak si tikah khan kha pawl tu kha cu anmah nawl tein khan keimah cu Messiah ka si tiah aa ti i an rak chuak i kha pawl kha cu an rak cohlan hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thlah taktakmi keimah cu nan ka cohlang duh lo ti kha hika hin a timi hna kha a si. I Pathian sin i a ra lomi mah duh in mah thangṭhat kawl ah a ra i dawtnak si loin huatnak a chuahtertu, lawmhnak le hnangamnak si loin donghnak le ngaihchiatnak le sunghnak a chuahtertu tu kha nannih nih cun nan rak cohlan tawn hna ti kha hika in a ti. Dawtnak le rianṭuannak tinak si lomi pakhat thangṭhatnak le upatnak conak lam lawng kha nan kawl tiah a ti. Satan rianṭuannak a si i mah kha bantuk i mi amah tein a rami, amah tein aa thangṭhatmi pawl kha nannih nih cun nan lawmh hna, nanmah nih cun nan cohlan hna i khakha Satan rianṭuannak a si ti kha hi Jesuh Khrih nih khan a fawinak in khan a ti hna. I cun a ti rihmi cu a pa sinah taza na kan cuai te ko lai tiah nan ka ti ti. Sihmanhsehlaw taza an cuaitu hna tak ding taktak cu keimah ka si lo, Moses tu kha a si ti kha a rak timi hna kha kan hmuh. Zei ruangah ti cun Moses nawlbia cu Satan sinin a rami si lo i Pathian sinin a rami nawlbia a si. I kha Moses nawlbia nih a kan cawnpiakmi zong Satan duhnak si loin Pathian duhnak kong tu kha a si. I nawlbia hi dawtnak chungin a chuakmi, aa sermi a si. Mi Pathian nih a miphun a dawt hna i saltannak chungin a chuahnak hna lawng si loin lawng hi a dawtnak a si lo. Hi ah hin Pathian nih a mi hna hi saltannak chungin a chuahmi hna lawng hi vei a dawtnak hna kha si loin khan kha sal in an chuah hnu i a zohkhenhnak hna kong zong kha a biapi ngai in khan nawlbia nih khan a chimmi kha a si. Sihmanhsehlaw nannih nih cun kha nawlbia kha nan hrilhfiah chommi nanmah duhning tu khan nan tuah ti kha Jesuh Khrih nih khan a ti hna. Nannih nih nan hrilhfiahmi nawlbia tu cu nan biapiter i Pathian nih dawtnak in aan pekmi hna nawlbia tu cu Pathian nih dawtnak in aan pekmi hna a nawlbia a miphun ca i lawmhnak le thluachuahnak a simi cu thilrit le retheih khinhnak tu nawlbia ṭhalo tu ah nan canter tiah a ti. Nan hrilhfiah, nan hrawh, nan thlen. Cucaah a retheimi pa damnak le thluachuahnak ka pekmi ah hin nan ka doh a si tiah a rak ti hna. I Johan nih hin Pathian duhnak a ti tikah hin a chim duhmi cu Pathian nih a run thlahmi a fapa zumh hi a si zungzal. Fapa nun hi Pathian duhnak i a si i Pathian mui hi Pathian fapa mui hi Pathian mui a si ti kha Johan nih hin a kan theihter lengmangmi a si. I Pathian duhnak vel I a hram a sinak kha hika hin Jesuh Khrih nih khan amah kha aa chim lengmang. Cucu a tuahmi thil dawtnak in rian a ṭuannak ah a lang ko. Ka tuahmi thil dawtnak in a lang ko tiah a ti. I nawlbia thiang cu nawlbia ṭhalo ah nan ser. Ti kha hi Jesuh Khrih nih hin a ti hna. Cucaah cun nawlbia cu nan i nan i foih ko i Moses nih cun bia an ceih te ko hna lai tiah a ti. Nawlbia chung i Pathian nih dawtnak a chimmi kha nannih nih cun mi cungah ṭhatlonak, mi retheih khinhnak le mi tluknak le mi rilhnak tu khan nan hman. Cucaah cun kha nawlbia lila nih khan nanmah cu taza an cuai hna lai ti kha hika hin Jesuh Khrih nih khan a chim a chimhmi hna kha a si. Cun cu nih a kan cawnpiakmi vemi cu Hi ka hin Moses hi bawi ṭhutdan cungah a ṭhu i bia an ceih hna lai tinak in nanmah nan tuahmi te nih hin nanmah cu bia an ceih te hna lai ti kha hi ka hin Jesuh Khrih nih khan a chimh duhmi hna kha a si tiah hrilhfiah ṭialtu nih an ṭial. Zei ruangah ti cun kha Pathian nih a pekmi hna nawlbia kha anmah nih an hrilhfiah lengmang tikah amah Moses nakin khan kha nawlbia kha biapi deuh ah an chiah i kha nawlbia petu Moses nih a pekmi hna nawlbia kha ningcang loin an hman tikah kha nawlbia an petu hna Pathian nih a rak pektermi Moses tu nih khan nanmah kha taza an cuai hna lai. Zei ruangah ti cun mi cungah khan ṭhatlonak nan chuahpi caah khan ti kha a ti. I hi hi Jesuh Khrih nih kha ṭhatnak a tuah ruangah khan amah kha thah an duhnak, thah an timhnak, Sabbath ni na buar an ti i anmah tu nih khan lainawng hlah timi nawl an buarnak tu kha hika hin a rak hmuhsakmi hna kha a si. I hi Johan thawngṭha dal nganak i a tlangkawmnak kan vun zoh hna lai. Dal nganak i a tlangpi a langhter a duhmi cu Judah biaknak an cathiang tlaihning le Jesuh ratpimi nunnak le khamhnak an i dannak kong hi biatak tein hi Johan dal nga nih hin a kan cawnpiakmi a si. I Jesuh Khrih nih phundang in chim rih ahcun vawleicung biaknak sawsawh le Khrih zumhnak Khrihfa zumhnak hrampi an i dannak langhternak a si. Khrihfa zumhnak hrampi cu Jesuh Khrih cu Khrih hrimhrim a si ti zumh khi a si i cu nih a chuahpimi le a hrinmi cu dawtnak Pathian muisam cu Khrihfa rianṭuannak nihin tette a khan nak kong kha hi Johan thawngṭha dal nga nih hin cawnpiak a kan duh. Cun phundang in kan chim rih ahcun Judah biaknak hruaitu hna nih a nungmi sertu le minung caah ṭhatnak petu Pathian biakhiahnak kha Pathian biaknak kha nunnak a ngei lomi minung ca le sullam sullam le ṭhatnak a ngei lomi cauk biaknak ah an canter i cu biaknak cu a nungmi santlaihnak le ṭhatnak a ngeimi biaknak le Jesuh nih Jesuh nih a thlen ṭhannak kong kha hi Johan dal nganak nih hin a kan cawnpiakmi si. I Judah mi hna nih hin an Bible ca kha an upat tuk tikah Pathian nih a chimhmi hna nakin khan anmah nih an hrilhfiahmi Pathian nih a duhpiakmi hna nakin khan anmah nih an duhmi kha a tam deuh tikah khan cauk biaknak tiah vawleicung mi nih khan an ti i siasal biak phun khat ah an rak chiahpiakmi hna tiang kha a rak phan i khakha Jesuh Khrih nih khan thlen ṭhan a duh caah khan hi Johan dal nganak hi a cawnpiakmi hna hi a si. Cathiang nih khamhnak Cathiang hi khamhnak kawlnak siloin khan Jesuh Khrih khamhnak tu kha theih hmasat in Cathiang kha rel ahcun khakha a sullam a um deuh ti kha hika hin Jesuh Khrih nih khan cawnpiak a duh hna. Zeiruangah ti cun hi Cathiang kan rel tikah hin Jesuh Khrih kong a kan chimhmi kha a si i amah Jesuh Khrih fian hmasat lo cun kha Cathiang kan relmi kha fian taktak khawh a si lo timi kha hika hin kan hmuh khawh. Cun Cathiang hi minung uk tourist directory timi tu khi a si deuh ding khi a si tiah hika hin hrilhfiah ṭialtu nih a kan a kan ṭialpiak. Zei ruangah ti cun Bible i lak in mi kha an kong ceih si loin khan Bible tu in khan zeitindah an kal lai ti kha lam hmuhsaktu kha hi cathiang nih hin aa tinh deuhmi si ti kha a pakhatnak a kan chimh. Cun cathiang nih hin kanmah pum rup le kanmah pungsan hoih kanmah duhning tein thil a kan ṭhitpiaktu thil ṭhipa bantukin hman loin i thil ṭhipa bantukin hman loin kan hngalh kan i hngalh lomi kan zawtnak a kan hngalhpiak i damnak si a kan thloptu sibawi bantuk kha a si deuh ding kha a si ti kha hi hi dal Johan dal nganak nih hin cun pathumnak ah Cathiang nih a duhmi thil ṭhalo tuah kha Cathiang nih Cun Cathiang hi kan duh lomi thil ṭhalo tuah a kan onhtu laisen le hling le so zong a. A kan lamter ngamtu keden kong bantuk in hman loin thil ṭha thil ṭhalo a kan hrialter khawh nakhnga khua a kan hmuhtertu ceuhtu dahmei bantuk kha a si deuh ding si tiah a ti. I hi cathiang hi i lak in mi tluknak le mi rilhnak caah hman loin khan kanmah lam kan kalnak hnga ding tu khan lam a kan hmuhsaktu kha a si deuh ding a sinak kong kha hika hin a kan cawnpiak. Cathiang kan i thlaih i thil ṭhalo kan tuah ngam i huat i ṭhen a kan onh kan ti. A ngaingai ahcun cathiang nih hin sualnak ṭhennak le thil ṭhalo tuah ngamnak si loin hin hrial khotu si ding tu kha a kan duhpiakmi a sinak kha hika hin kan hmuh. I Salm 119 caang 105nak zongah zeitindah a ti ti cun na bia cu ka ke caah mei in si ka lam caah ceunak a si tiah ti kha bantuk in khan hi cathiang hi kan hman tikah hin midang tluktertu le midang hling le so a lamhtertu si loin khan lam a hmuhsaktu kha a si deuh ding a si ti kha a kan cawnpiak. Cun Baibal kan rel deuhdeuh, kan piangthar deuhdeuh kan ti. Satan muisam a simi ṭhencheunak, i dohnak le i huatnak te a tam deuh. Cucaah cucu a si awk a si hrimhrim lo. Cathiang nih kan rel deuhdeuh poah ah Pathian dawtnak, cun Pathian duhnak, Pathian dinnak, ṭanrualnak kha a karh deuhdeuh awk tu a si ti kha hika hin Johan dal nganak nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cun Cathiang hi Pathian duhnak kan tuah ding i lamhruaitu kan sualnak le kan zawtnak a kan hngalhtertu a kan hngalhter i a kan damhtu sibawi le lam a kan hmuhsaktu ceu, ceunak a kan petu kha a si deuh ding kha a si. Cu tikah lam ding le lam hmaan Pathian duhnak lei ah kan ṭhang deuhdeuh lai i a dawtnak le a dawtnak ah khan pakhat le pakhat dawtnak in khan ṭanrualnak kha kan ngei deuhdeuh lai ti kha hi Johan dal nganak nih hin a kan cawnpiakmi si. Hi caan ṭha kan ngeih tikah kan rak peh ṭhan te hna lai. Baibal Cathiang ka rel ta lai. Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i nihin ah kan pekmi hna nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun vawleicung miphun vialte hna cungpi ah khin Bawipa nan Pathian nih an chiah hna lai. Khua chungah thluachuah nan hmu lai i lo chungah thluachuah nan hmu lai. Nan pum theitlai, nan vawlei theitlai, nan saṭil theitlai, nan caw karhnak le nan tuu pum punzamnak cu thluachuah pek a si lai. Nan lu lei ah thluachuah nan hmu lai, nan chuahlei ah thluachuah nan hmu lai. Nan ram ruah cu amah caan te ah surter awk le nan kut rianṭuanmi cu thluachuah pek awkah Bawipa nih a ro khonnak hmun ṭha van hna cu an hunpiak hna lai. ṭhan. Siseh kei ka nunnak cu lawmhnak a leng ve lo. Hawi cu an thlacam hlawh a tling. Ṭha chin rel in zanlei ni an liam. Siseh kei ka nunnak hlawhtlinnak a um ve lo. Ka ruahchannak a dong tiang rawlnak tong hmanh nih ka thazaang nih a celh lo tiang tuar hmanh nih ka ca zumhtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawng ah zungzal na um caah. A caan ah harnak ruah sur lai, a caan ah lawmhnak nih a tlang lai. Siseh zeithil hmanh a zungzal in an hmun lai lo. Hawi dang zong rawhnak an phan i lei harnak an luat ve hlei lo. Kan khualtlawnnak vawlei cu duhtlin lonak a si caah. Ka ruahchannak a dong tiang rawhnak tong hmanh nih ka thazaang nih a celh lo tiang tuar hmanh nih ka ca zumhtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawng ah zungzal na um caah. Ka ruahchannak a dong tiang rawhnak tong hmanh nih ka thazaang nih a celh lo tiang tuar hmanh nih ka ca zumhtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawng ah zungzal na um caah zeithil paoh tlung seh ka chim lai. Amen. Zeithil paoh tlung seh ka chim lai. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sermi thil vialte cungah nawl ngei i minung kan nunnak zong a kan uk dihtu kan biak Bawipa kan Pathian, zan khuamui chung zong in nangmah nih lam na kan hruai i kan phanh bal lomi ni ceu dawh na kan phanter pinah Bawipa na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat kho ding le na sinah Bawipa lawmhnak va chim kho ding le thazaang la kho dingin lam na kan hruai caah kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian nangmah nih nifa rian kan ṭuannak ah thlua na kan chuah i cu thluachuah na kan pekmi chungin lunglawm hlu in siseh cheuhra cheukhat in siseh Bawipa kan Pathian cu lawng si loin Bawipa lakhu kan fale caah caantling rian ṭuantu hna caah tiin le Bawipa dum lo chungin a chuakmi Bawipa tisik an hnah teitlai tampi na hmaika kan rak put ṭhan cang. Nangmah nih kan cohlan piak law thlua kan chuah piak hram law petu hlutu an zapi te cungah na thluachuahnak kan ṭhumh hram run ṭhumh hram ko sawh tiah na sinah kan in nawl ko. Nifa rian an ṭuannak ah Bawipa na thluachuahnak hi an hmu i cu na thluachuahnak rel buin Bawipa nangmah thangṭhat nun hi a ngei khotu pumpak pakhat cio kan sinak hnga ding caah nangmah nih thlua kan chuah ko sawh tiah na sinah kan i nawl. Kan caan kan nunnak Bawipa kan cheuhra cheukhat thawhlawm na kut thiang chungin in chan ti kan hna ngam Jesuh min in thla kan cam kan biak Bawipa kan Pathian. Amen. Hmasabik ah Pathian sinah kan i lawm ti kha chim ka duh. Tuzarh chung hi kan Khrihfabu thawngpang a ṭha kan i lawm. Mah belte tian zan zan hmasa hrawng khi Rungtlang lei in thawngpang a um pah ca khin kan lau pah ko nain zeihmanh zeipipa ngaingai thawngpang chia um lo caah kan i lawm. Nihin zong ruahsur lak le naido lakah hi vialte Pathian biakinn thiang chungah nan phan kho nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hmasa bik ah chim ka duh. I nihin hi kan lutlai pastor hi New Eden Baptist Church ah caan a hmang. Pastor Cing Khua Ciang hi Pisga ah caan a hmang i Reverend Van Nuam hi Mangnu ah caan an hmang. Dam tein an caan hmannak a tluan khawh nakhnga thla campiak cio hna usih. Cu lawng si loin kan lunglawmhnak hi vun tenh ta kan duh. Caan saupi lungthli kan tummi hi LED TVP hi a liamcia kum zeimawzat in kan thinlung chungah hin a um sihmanhsehlaw a man a fah tuk ca le phaisa lei kan chambau caah khan kan caw kho lo. I Sacred Music Department rianṭuannak le kan nu le nubu hna thazaang chuahnak thawngin hi LED TV hi nihin ahhin kan hman khawh. Tlangtlatu, tuaktantu, re a theimi nan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe hna sehlaw hi kan hmanmi hi hiti zoh sawsawh i hmanmi si loin sullam ngei tein Pathian nih thluachuah pek i saupi tiang hman awk tlakmi Pathian rianṭuannak ah hman tlakmi a si khawh nakhnga kan zapi in thla cam hna si ti zong kha sawm kan in duh hna. Nihin ah hin pulpit in caan hmangmi Pathian rianṭuantu hna nan dihlak cungah kan i lawm. Thawngṭha chimtu hi kan hngalhmi si MABC GS a ṭuan liomi Reverend Ngun Cung cung zong ah hin lunglawmhnak kan ngei. Solo a kan sakpiaktu hna kan fale hna nan cungah kan i lawm. I media in ṭuanvo la in Pathian rian ṭuanmi hna nan dihlak cungah le Khrihfa bu hlaremh kan fale nan dihlak cung zongah hin kan i lawm tuk. Pulpit zong dawh tein a kan ṭamhpiak lengmangmi zarhfate thazaang zaanghlei cawi in rian a ṭuanmi hna nan dihlak cung zong hin kan i lawm tuk ti kha chim kan duh. Hmaizarh chung zong hi zeihmanh thawngpang chia um loin zarhkhat chung Pathian nih lam a kan hruai nakhnga kan dihlak chungkhar thlacamnak ah siseh, nubu thlacamnak ah siseh, pabu thlacamnak ah siseh, nan dihlak nih thlacamnak in thazaang la ṭi cio hna usih. A ra khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Thawngthanh awk kan hun peh lai. Chunhnu pumhnak biakinn chungah a si lai. Pumh caan cu pumh dih khan tlawmpal i dinh hnu in peh ṭhan a si colh te ko lai. Thawngṭha chimtu Pastor Tin Tling, Hlaremh pakhatnak ah Mangbawi nu le a hawile, pahnihnak ah Iangneuh nu le a hawile, pathumnak ah Ngun Khen nu le a hawile an si hna lai. Pakhat hlasa Aa Sui nu a si lai. Zohlo Baibal rel Saipar nu a si lai. Pumh hruaitu ah Ronald nu a si te lai. Kan bulletin chung i a hnulei Khrihfabu nih a ngeihmi program thawngthanhnak ah khan thla ni 20 kha IT Awareness Training Literature and Culture Department hruainak an tuah ding kha a si. Hihi kan tuah bal lomi, a thiam zong kan thiam lo, a hngalh zong kan hngalh lomi thil a si. Cucaah cun a voikhatnak kan tuah a si lai i nan rak kai khawh cio nakhnga kan in sawm hna. Lei in mino a ummi paoh cu caan tenten kai khawh kan i zuam hna lai. Cun literature committee pawl kha cu bau ngah lai lo, bau lo tein kai khawh kan i zuam hna lai tiah kan in sawm hna. Chuncaw kan in rin hna lai. Zing suimilam 9 le a cheu ah biakinn kan phan hna lai i cuticun cawnnak kan tuah te lai. A hnu bik zanlei suimilam 3 tiang lawng a si te lai. 3 hnu khan cun chatkhoi ah cawn kan duh ca khan ka hlan ah khan dih khawh kan i zuam te lai. Tampi kai khawh rak i zuam mu law mah le kan Khrihfabu nih a herh ngaimi thil pakhat a si caah i ceihmainak te zong kan tuahṭi te hna lai tiah sawm kan in duh hna. Kan lutlai bawmtu zong nih a thanh cang ko natein nihin Pathian biang thiang rami nan dihlak kan dihlak Bawipa Pathian nih thluachuah in pe dih ko hna seh, thluachuah kan pe ko seh. Solo kan sakpiaktu cungin kan naunu nih le a darling zong Mabin zong rak ra kho i kan i lawm ngaingai. Rangoon nan um rua kan ti Hakha an um i tampi nan cung kan i lawm. Cun ka hin Nomi nu le hawi le zong kan Khrihfabu nan i pumh lonak sau hna i nan rak kan telpi kan i lawm tuk tete kha hun chim chih kan duh fawnmi a si. A lamkip in tuzingka Pathian in kan thangṭhatnak ah tlamtling khitkhet te le nuam te le sungsai tein caan kan hman khawh nakhnga rethei thabami vialte nan dihlak Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Ti kan i lawm. Lianngan bik vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, maw Pathian, na kan dawtnak hi kan phut kan tawk loin a si. Nihin zong nangmah thangṭhatnak na tlang thiang ah ra kho in na hmaika a kun in thla kan cam tikah kan sining cio in Bawipa kan cohlang hram law nangmah he pehtlaihnak ah nunnak thazaang thar kan hmuh khawh nakhnga kan program vialte hi nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah thla kan cam. Kan Khrihfabu hi nihin ni tiang nangmah nih lumsa tein lam na kan hruai ti kan hmuh tikah na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan i tinhmi thawhlawmpi zong Bawipa nangmah thawngin nihin ni tiang kan kal ning kan zoh tikah kan i lawm tuk hringhran. Kum a dongh tik zongah Bawipa nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih law tlamtling tein kan i tinhmi hi kan phak i a hlei a hluat zong nangmah nih thluachuahnak kan pe ko sawh tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Maw Pathian, chungkhar kip i pi le pu nu le pa vialte hika biakinn thiang i a phan kho lomi hna zong an sinah nangmah Thiang Thlarau in run i tel hram ko sawh. Bawipa, nangmah nih daihnak kan pekpiak hna law nangmah he i hawikomhnak caah thazaang thar an hmuh khawhnak hnga an caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, chungkhar i zohkhenhtu bik, pawcawmtu bik nu le pa vialte hna an rianṭuannak le an thiltinak ah nangmah nih hlawhtlinnak le khuaawng a pemmi an si khawh nakhnga an caah thla kan cam. Lungretheihnak awlokchonnak nih a ṭemṭawnmi hna Bawipa, kan hawikom dawt tampi an um. Nangmah sinah an thilrit an ṭhumh i nangmah seinam in an phorh i cuticun kar an hlan cuahmah khawh nakhnga an caah thla kan cam. Maw Pathian, a dam lo i sizung sikhan ah ai thlopmi hna, a itmi hna, inn ah ai thlopmi hna le Bawipa, aa zohkhenhmi vialte hna ca zongah thla kan cam. Nangmah thawngin damnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga anmah le pumpak cio an tuarmi harnak le fahnak le awlokchon vansannak vialte chungin kan khamhpiak hna le luatnak an hmuh khawh nakhnga an caah thla kan cam. Culawng silon Bawipa, atu lio ah kannih sinin a dang ah rian a ṭuan cuahmahmi kan fale hna, training a tuahmi hna an ca zongah thla kan cam. Ruahpi le naidaw nih harnak a peknak hna hnga lo, a kik le a lum zong nihin Bawipa awlok a chawnhnak hna hnga lo, an pum chungah ṭhawnnak le thazaang thar kan pekpiak hna law tuar khawhnak le in khawhnak zong Bawipa nangmah nih kan bawmhpiak ko hna tiah an caah thla kan cam. A caan a phak tikah ni nikhat khat ah Bawipa hmunkhat te ah inn le lo ah chungkhur khar sinah na biakinn thiang ah nangmah aan thangṭhat kho i Bawipa a tlongleng kho i a ṭhu dir khomi kan si khawh ṭhan nakhnga Bawipa nangmah nih tik le cu caan vialte na uk caah hi tik le cu caan zong hi Bawipa kan Pathian a rauh hlan ah nangmah nih kan sersiam piak ko sawh tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Kan mino hna Bawipa nangmah nih lam hruai hna law kan ram le kan thil sining ai nincan lo lio ahhin a ping a pang an an i chuah sualnak hnga lo Bawipa nangmah nih fimnak le ruah khawhnak thinlung kan pekpiak hna. Hmailei conh khawhnak le Bawipa lungsaunak, thinfualnak, in khawhnak, tuar khawhnak le lungfim tein khuakhan khah khawhnak lam kan hmuhsak piak hram ko hna tiah thla kan cam. Sianginn a kai cuahmahmi fale nau tete an dihlak cungah siseh, Bawipa nu hnuk thlum a ding cuahmahmi kan tu kan fa an dihlak cung zongah siseh, nangmah ṭhawnnak kan pekpiak hna law nganfah harnak le cunpi tlangrai vialte chungin kan khamhpiak hram ko hna tiah thla kan cam. Kan Khrihfabu ah hin Bawipa nangmah hngal loin Bawipa a tlonglengmi hna, na dawtnak ruat loin mah duh salam in a tlonglengmi hna zong tampi kan um ko lai. Hi hna caah hin Bawipa thla kan cam. Nangmah nih anmah le an zawn khan cio ah Bawipa lam kan hruaipiak hna law na lam an hmuh khawh nakhnga na thawngṭha bia phuangtu hna, na lamkaltu hna, sang le veng zohkhenhtu hna rianṭuannak le Bawipa Pathian rianṭuantu hna hmur le ka hmang in siseh, thlacamnak in siseh, nangmah lei ah kar an hlan ṭhan khawh nakhnga tiklu cu caan vialte hi na lamkaltu ah run hman run hmang hram ko saw tiah an caah thla kan cam. Bawipa mithmuh in harnak siseh, mithmuh loin hnahnawhnak le thinphan thlalaunak siseh, kan khamh ko sawh. Kan ram hi Bawipa a ngan a fak i Bawipa harnak chungah hin sau tuk kan kal cang. Mi cheukhat cu kan lung zong a dong cang sihmanhsehlaw nang cu kan hnu ah hin kan hmai ah kan sir ah na um zungzal ko. Bawipa kan tuarmi hi Bawipa kan in khawh lo tiangin a si sual nak hnga lo lam kan hruai law kan huppheng ko sawh. Kan ram a tawlreltu hna le Bawipa tlangtlatu vialte hna thinlung hi nangmah nih run hmang hna law hi kan ram hi nangmah pennak nangmah lennak ram ah an ser khawh nak hnga ding caah thinlung ṭha ruahnak ṭha kan pekpiak hna law midang harnak peknak le midang cung i lungfahnak a chuahtu le mi harnak a petu an si nak hnga lo maw Pathian an caah thla kan cam. Thinlung ṭhalo, thinlung put ṭhalo le tuahsernak ṭhalo vialte cu Bawipa kan hrawhhral piak law lungthin put ṭha le thinlung ṭha kan pek piak hram ko hna tiah thla kan cam. Maw Bawipa kan Khrihfabu zong hi kum tluang chuak in nangmah nih lam kan hruai law hi Khrihfabu chung i member dihlak zong hi Bawipa tlawttlau lo tein kum kan chuah khawh nakhnga nangmah nih pumpak cio kan nunnak hi lam kan hruai hram ko sawh ti zong na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Kan nunnak le kan caan a tangmi nangmah kut chungah ap buin a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Pathian Fapa Jesuh Khrih cu kan nunnak ca duhdim nunnak kan rak bikmi a si. Kan herhmi thil zeizong kan ngeih khawhnak cu Bawi Jesuh Khrih ngeih hi a si. Kan nunnak cu ramhring lakah a bawkmi le dinhmun pawngkam ah hruaimi bantukin a thluachuah cu a liam in a liam e. Bawipa fale hna, Bawipa cu thangṭhat u, aa dawtnak lianngan cu chim u sih. Zeizong vialte ah Bawi Jesuh Khrih thawngin a run le na chuakmi kan si cang. Ti leilung hna nauta le santlai lo pi bang na beidong le vansang aumi nan um maw? Na rosung bik Jesuh Khrih cu ruat ṭhan law, na ngamnak in na khat ko lai. Pathian vialte lak i Pathian cungnung bik le bawi vialte hna lak i bawi cungnung bik cu nang le kei. cu kan ṭhawnnak le teinak a si, kan fimnak le lamhruaitu ṭha bik a si. Hallelujah, Bawipa thangṭhat siseh. Bawipa fale hna, Bawipa cu thangṭhat u. Aa dawtnak lianngan cu chim u sih. Zeizong vialte ah Bawi Jesuh Khrih thawngin a rung le thluachuakmi kan si cang. Thawng pakhat te kan hun thanh ta lai. Bulletin ah khan hmaizerh kha pa bu le remh thiah kan si ca khan thawng thanh ding caan ah khan caan dang um hlei lo ca khan atu kan i thanh cia lai. A ra laimi cacawn ning ani zanlei suimilam 3 in biakinn ah kan cawng ṭi te hna lai. Pa a simi paohpaoh kan i thawh hna lai. Cun kan thiam deuh lo zarhte ni kan i nolh te hna lai tiah thawng kan in thanh ta hna. Ni lawm. Thlacam sih. A kan dawtu kan Pathian, vawleicung miphun vialte hna lakah kannih hi Lai miphun na kut chuak kan si. Kan Pathian, sertu Pathian kan ngeih hi kan rak hngal lo. Thluachuah petu Pathian kan ngeih hi kan rak hngal lo. Muipadap lakah kan rak vak. Cu lio ahcun kan Pathian lamhlatpi in miphun dang kan sinah na rak thlah. Sertu kan ngeihnak kong an kan chimh. Zungzal nunnak a umnak kong an kan chimh. Kan sualnak ruangah kan inn Laimi dantatnak vialte a kan in piaktu kan Bawipa kong an kan chimh. Cuticun kan Bawipa zungzal nunnak caah ruahchannak a ngeimi miphun ah kan cang. Bawipa zeitluk in dah na kan dawt. Umnak caah vawlei na kan pek. Pakhat le pakhat pehtlaihnak caah holh na kan pek. Kan Pathian nunphung na kan pek. Zeitluk in dah kan cungah hin na ṭhat. Bawipa na kan dawt tuk hringhran. Kan lunglawmhnak hi rawn lei i ummi kan miphun hawi sinah va chim ding va phuan ding in kan hawile tlawmpal kan thlah hna. An sinah ngandamnak kan funh kho hna lo. Fimnak kan pe kho hna lo. Chimthiamnak hmurlaka lei le dang kan funh kho hna lo. Kan Pathian nangmah kut cungah annih nunnak cu kan chuan. Kan Bawipa khika i ummi hna nih na dawtnak an hngalh ve nak lai. Zungzal nunnak hi nangmah ta a sinak kong an hngalh ve nak lai. Kan Pathian an inn dingmi dantatnak vial ngandamnak run pe hna law. Kan Pathian chimrel thiamnak le khika i ummi kan u kan nau nih nangmah an in hngalhnak lai Bawipa kan in nawl. Cucu kannih tuah khawhmi a si lo, Bawipa nangmah nih na tuah khawhmi a si. Cute cu kan zaangfah hram ko tiah kan in nawl. Cu hna ei awk din awkah rianṭuannak ah paisa tlawmte na sinah kan rak ken. Hi paisa hi thluachuahnak kan pekpiak ko. A hmangtu ah Bawipa nang run i tel ko. A tangka man nakin a rianṭuannak hi man a ngei deuhnak lai. Na Fapa Jesuh Khrih min kan hal kannih kan Pa kan Pathian. Kan ṭhatnak ca Bawipa khuakhan kan ruah sual tawn vanchiatnak ah theihthiam loin harnak tong bal lo zumtu A ṭhatnak chim awk an thei lo. Harnak phen i ummi muidawh kan ca tamnak. Zan caan a liam lo cun maw zingkhua a tei kho rih lo. Tuar innak a um lo cun maw Lunglawmhnak sui luchin a um kho lo. Tuarnak phen i thluachuah, tuarnak phen i thluachuah, kan ca tinhmi thil ṭha. Kan co khawhnak dingah. Joseph an hlawnnak khor chungah Egypt siangpahrang ṭhutden ah um. An theithiam lo maw unau nih an zuar sal ah. Zan caan a liam lo cun maw zingkhua a tei kho rih lo. Tuar innak a um lo cun maw lunglawmhnak sui luchin a um kho lo. Tuarnak phen i thluachuah, tuarnak phen i thluachuah, kan ca tinhmi thil ṭha. Kan co khawhnak dingah tuarnak phen i thluachuah, tuarnak phen i thluachuah, kan ca tinhmi thil ṭha. Kan co khawhnak dingah. Kan zapi te diar in chawnglang number 25 rel ṭi hna usih. Khrihfami pumkhat sinak. Bawipa rianṭuan ruang i thong i a tlami keimah Paul nih Pathian nih an auhnak hna he aa tlakmi nunning khan nung u tiah kan forh hna. Pumkhat sinak thlarau nih aan pekmi hna kha ngaih peng awkah aan funtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u. Bawipa pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um, tipil innak pakhat lawng a um. Pathian cu pakhat lawng a si i amah cu mi vialte Pa, zeizong vialte Bawi, zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah a ummi a si. Pathian nih Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin Pakhat le pakhat i ngaithiam u. Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan caah a pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui cu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan lung hna. Kan dihlak in pakhat le pakhat mi tein hmang u. I ṭhen hlah u, lungthin khat ruahnak khat in um u. Tuzing caan ah kan zapi te i hrawm ṭi ding, thazaang lak ṭi ding in ka thimmi Johan Thawngṭha dal nga caang khat in caang hra tiang ka rel lai. Johan Thawngṭha dal nga caang khat in Cu hnuah cun Jerusalem khua Judah mi biaknak puai pakhat a um i cu ah cun Jesuh cu a hung kal. Tuu kutka timi pawngah khan tidil pakhat a um i a kam ah cun deudeu nga an um. Cu tidil cu Hebru holh cun Bethzatha an ti. Cu deu chungah cun mizaw cu an ril lengluang ko, a cheu cu mitcaw an si, a cheu cu kebei an si, a cheu cu mizeng an si. A zeimaw caan ah Bawipa vancungmi kha a rung ṭum tawn i ti cu a vung cangh tawn. Ti a cangh tikah aa peih hmasa bik paoh cu an zawtnak khan an dam tawn. Cucaah cun Cucaah cun cu mizaw hna cu ticangh cu an hngak ko. Cuka cun mipa pakhat a zawtnak kum 30 le kum riat a si cangmi a um. Cuka i a ril ko cu Jesuh nih khan a hmuh i khacan rimruam a zawtnak a si cang kha a hngalh caah mah cu dam na duh maw tiah a hal. Mizawpa nih cun Bawipa ti a hung cangh tikah kei cu tili chungah peihtu ka ngei lo i Vung luh kaa timh paoh ah khan pakhatkhat nih an ka chawhkanh zungzal tiah a leh. Jesuh nih cun a thawh i, Tho tuah, na ihphah kha i lak law kal tuah tiah a ti. Chikkhatte ah mipa cu a dam i a ihphah cu aa lak i a kal. Cu ni cu Sabbath ni a si ngelcel. Cucaah Judah upa hna nih khan damnak a hmumi pa cu an thawh i, Nihin cu Sabbath ni a si i na ihphah i put cu kan phung nih a onh lo, tiah an ti. A biathiang kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Pathian duhmi. Hla kan remhpiaktu kan fale nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian lamhruainak thawngin tuzing caan ah hi bantukin nan sin tiah ka hung dir kho i caan ṭha caan sunglawi tuk ka hun hmuh ca hin kaa lawm tuk hringhran. HBC hi caan tampi ahcun HBC pumh zong hi a ngaih zong ka ngai tawn. Thong hnih le kum ruk in Covid tiang hika i kan ṭhutdirnak a si. Chungkhar kan dirhnak zong a si. Cun ka fale tete zong hi HBC in Mucu in siseh, cun Cha School in siseh, cawlcangmi an si. Kan thinlung te khin a um i a ngeih zong kan ngai ngai tawn. Tuzing ah hi bantukin caan sunglawi taktak ka hun hmuh hi kaa lawm tuk hringhran. HBC cu pastor zong tampi umnak si cun kaa dangdang i a ṭuanmi hna zong caan tampi pek tawn a si. A chung i ṭuanmi pastor te hmanh caan tin hi a har ngai lio caan ah hi bantuk i caan ka hun hmuh hi ka lawm tuk ti te kha ai ka ti hin ka lawmhnak vun langhter ka duhmi si. Lunglawmhnak biachim a thiam lo tukmi nih sau tuk chim zong hi thinhunnak zong si. Ka lawmhnak kha mah vial in siseh law Zumtu kan nunnak ah hin mi pakhatkhat khi a annih hi cu Khrihfa ṭha bak a si ti khi kan thinlung tein ri kan khiahmi le kan ruahmi khi a um tawn. A hi cu annih hi cu Khrihfa ṭha a si lo, zumtu ṭha a si lo tiah kan thinlung te khin kan ruahmi biakhiahnak kan tuahmi khi a um tawn. I kanmah pumpak cio hi bia vun i hal tuah hna usih law, a annih cu Khrihfa ṭha bak a si, zumtu ṭha bak a si tiah kan timi hna khi a zei khin dah ri kan khiah? Aa pumh lengmang ruangah maw? Thla a cam lengmang ruangah maw? Asilole Khrihfabu i thawhlawm a pek lengmang ruangah maw? Zei bantuk ruangah khin dah zumtu ṭha, Khrihfa ṭha tiah kan ti hna? Asiloah a annih cu zumtu ṭha a si lo, Khrihfa ṭha zong a si lo tiah kan timi hna khi a zei ruangah khin dah Khrihfa ṭha a si lo, zumtu ṭha a si lo tiah biakhiahnak kan ngeih tawn. Zu a din pah ruangah maw, biakinn i zarhpini zing hmanh i aa pumh lo ruangah maw, thla a cam theng lo ruangah maw, i cucu kanmah pumpak te hin cucu biahalnak te cu vun ruat tuah hna usih law, a zei khi dah Khrihfa ṭha, zumtu ṭha, ṭha lo ti ri kan khiahnak kan ri te khi a si ti te khi kanmah tein ruat chung tuah hna usih law ti khi sawm kan duh hna. Bible ca kan relmi hi kan theih tawn lengmangmi Bible a si. Atu hoi hna cu Johan Thawngṭha chung hi Bible cawnnak zong ah nan cawn cuahmah lio a si. I hika hin kan hmuhmi cu Jerusalem khua ah biaknak puai a um i cu ahcun Jesuh cu a hung kal ti hi kan hmuh. Mah hi biaknak puai hi zei puai dah a si ti hi hi kan Bible ah hin a langhter lo. I Judah mi hna nih hin puai sunglawi puaipi pa hi pathum an ngeih i cucu Lanhtak puai, Pentecost puai le Deu puai an si. Mah hihi puai hi Pentecost puai a si men lai ti hi Bible thiam hna nih an ruah damhmi khi a si. I mah cu ahcun Jesuh Khrih cu a hung kal i Judah mi hna nih puai an tuah tikah hin hmun dang ka dang i ummi vialte Judah mi vialte hmanh kha mah cucu an puai sunglawi ahcun tlamtling tein Jerusalem ah rat i sunglawi taktak in puai cu an tuah tawn. I kan ni lei kan vun tahchun a si ahcun kan Jubilee puai ti bantuk cun centenary kan tuah lio i sunglawi taktak i kan tuah bantuk khan anmah zong nih hin an tuah ve i mah cucu kan nih kan tuah tikah hin kan Lai thil le kan thil i a ṭha bik bik khan sunglawi taktak hin puai hi kan tuah tawn i Jesuh Khrih hi mah cucu sunglawi taktak mi puai ahcun a kal nain puai i a cawlcanghnak hi pakhat hmanh kan hmu lo. I annih a va phanhnak tu cu khuazei dah a si ti ahcun Bethsaida, Bethzatha tibual si. I Bethzatha tibual cu Jerusalem hau leng ah a um i tu kutka timi pawng ah khan a um ti an ti. Tu kutka timi cu Jerusalem i biaknak raithawinak an tuah tik i tu an luhpi tawnnak kutka kha a si. Mah cucu leng ah cun mi zeidah an um ti ahcun hika hin mizaw cu an ril leng luang ko tiah a ti nain hi Baibal nih a langhtermi cu kannih nih kan timi mi tlamtling lo deuh khi an si. Mizaw tinak nakin mizeng, mibei, mitcaw cu kannih kan holh cun pum tlamtling lo, mi tlamtling lo kan timi hna khi an si. Voikhat ah Reverend Dr. Cung Lian Hup nih a chimmi cu amah i chimmi khi si loin Reverend Sang Hre nih a chimmi kha a chim chinmi si. Voikhat cu US ah nubu civui an tuah a ti. Mah ahcun nithum chung a si. Lai thil lawng ti hi an si. Nikhat bak ah hin nubu pawl cu voi thum an i thleng i nithum a si zun kua cio phorh hau dawh a si ee. Aho nih dah a tah cawk hnga? Mah hi lai thil vialte hi. Mah cucun nu lawngte cu va si hna kaw pa zong cu an va um lo i aho ko hi dah an thlen hnawh hna hnga tiah Reverend Sang Hre nih a ti ee tiah Dr. Cung Lian Hup nih a chimmi ka theih bal. I nubu pawl hi khat lei kap cun kan uar ngainak hna cu uniform lungtling te nan i ṭhit khawhmi hi kei cu ve kan uar ngai ko hna. Kan nih kan area hin nu hi minung paruk te an si uniform an i ṭhit i kan hnu lei ah khan pa pawl zong hi i ṭhit ve law ṭha tiah an kan ti. Minung 18 kan si atu lio ṭuan lio mi pa hi kan vun tuak i pakhat nih a siatin siseh a vun ti hnga, pakhat nih a sutin siseh a vun ti hnga, pakhat nih a rang siseh a ti hnga, pakhat nih a nak siseh a ti hnga i a zeitin hmanh in pa pawl nih hin uniform kan i ṭhit kho lai lo ti hi kan ruat i a ṭhit kong zong hi kan ceih lo. Khatlei kam ah nubu pawl hi uniform nan uar tluk tein nan lung zong aa khat ka ti kei cu ka lung nan tling ngai ko. I cu bantukin nihin ni Khrihfa mi hna kan zumhnak, kan biaknak, puai kan tuahnak ah hin uniform te hna, kan Lai thil ṭhaṭha te hna a herh lo ka tinak cu a si lo nain khakha a muru bantuk i kan chiah sual caan hi a um sual dah ra maw ti hi caan tampi ah ka ruah caan a um. Jesuh cu a ngaingai ti ahcun sunglawi ngai in nan tuahmi puai ah a kal i puai ah zei bantuk thil aa hruk i zei bantukin pulpit cungah langsar ngai in caan a hmang tinak hi pakhat hmanh kan hmu lo. Annih a va phanhnak tu cu khuazei dah a si ti ahcun Bethzatha, Bethsaida tibual kam i hawi phanhnak zong a phan kho ve lomi hna, hawi hmuhmi zong a hmu kho ve lomi hna, hawi sining aa hrawm kho ti lomi hna, minung leikap in thinlung lungdong ngai i ummi hna sin a va phan ti hi kan hmuh khawhmi si. Hihi Khrihfa kan nunnak ah Jesuh Khrih nih a tuahsermi hi kan nun cawnpiaktu ṭha ngaingai a si tiah kei cu ka ruah. Jesuh Khrih chan lio ah hin mah bantukin mizeng mibei hi an tam ngaingai ti a si i Judah mi hna nih hin Israel mi hna nih hin bawmh zohkhenh cu chim loin an nautat an serhsatmi hna an si. A ruang cu annih cu mah hi pa hi a ke a zen hi a mit a cawt hi a kal khawh lo hi a sual ruangah si tiah dawkaw an zumh cu. Cucu ruangah cun bawmchan cu chim lo, a zei ah a rel in an rel lomi hna, an nautatmi hna, an zomhtaihmi hna, taksa sinak hrimhrim in leng ah chuahmi hna minung sin khi dawkaw Jesuh Khrih cu a phanh cu. Zawtnak hi mah lio ah hin phun hnih nan ṭhen i rungrul a ngeimi zawtnak tahchunhnak ah nai hrawng i kan dam lo cumpi tlangrai bantuk cun chungtlik ti bantuk zawtnak hi phun khat ah an chiah. I phun khat cu atu bantukin mizeng, mibei, hawi sining a phan lomi hna, hawi sining aa hrawm kho lomi hna zawtnak hi phun hnihnak ah an chiahmi a si. I Jesuh Khrih hi mah hi bantuk a phun hnihnak zawtnak damtertu deuh ah hin an hmuhmi a si. Cumpi tlangrai ti bantuk, raifanh hei ti bantuk, chungtlik hei ti bantuk hi dawtnak, siaherhnak taktak ngeih lo zongah atu sekhan ah khin sibawi te sinah va kal law, sizung zongah va kal law, an in zoh ko hna lai. Si an in pek hna lai i nan dam ko lai. Siaherhnak an in ngeih tuk hna ruang zongah si theng lai lo ma kha. An rian si. Sizung ah cun an rian si ma kha kha. An pawcawmnak zong si ve, an rian bak kha an ṭuan si ko. I asinain a pahnihnak zawtnak bantuk i a zawmi hna dirhmun sining cu Jesuh Khrih lungput le dawtnak, siaherhnak, zawnruahnak taktak ngeih lo ahcun an nun i hrawm cu a har taktakmi si. Caan tampi ah kan kiangkap ah hin ngakṭah santlai lo miharsa tampi kan hmuh tawn ko hna. Ei, annih khi zaangfak tein kan ti hna ma cucu dih ko cu. Mi tampi kan nunnak ah cun zumtu kan nunnak ah cun e mah hihi an nun vai hrawm i keimah zong nih ka si khawh tawk tein va zohkhenh ding a si ti lungput a ngeimi hi cu kan tlawm taktak lai tiah ka ruah. Kan tlawm taktak lai tiah ka ruah. E annih cu an harsa tuk zaangfak tein ti vial cu kan ti khawh nain an nun vai hrawm i va bawmhchanh ding ngaingai tiang cu kan ti kho tuk rua lo tiah ka ruah ko. India ram i Hungary nu RC siangbawinu Mother Teresa kan zapi nih kan theih tawn lengmang mi si. India ram ah mission rian a ṭuan i lamkam i an hlonh cangmi hna hma le rung he a ummi hna ngakchia vialte kha a pumh hna i a char hna i a cawm hna. An hma a ṭawlpiak hna, a zohkhenh hna. Bia an hal i a lehmi hna cu zeitindah hi tluk a thurhnawmmi, fih a nungmi, an hma an rung na ṭawlpiak hna i ngakchia na zohkhenh khawh hna hi zeitindah hi rian hi na ṭuan khawh tiah an rak hal i a lehmi hna cu mah hihi ngakchia hna mithmai ah han dawkaw Jesuh Khrih ka hmuh cu tiah a rak leh hna. Mah cucu rian cu nihin ni Khrihfa kan nunnak zong ah hin Jesuh Khrih nih a kan ṭuanpiak ciami, a kan hmuhsak ciami a si. Midang nun hrawm ding hi nihin ni ah hin kan herh tuk lio caan si. Zeitik paoh ah hin kan herh zungzal. Asinain nihin ni ah hin kan herh khun hi. Keimah ka siarem ahcun, keimah ka dam ahcun, keimah ka paw a khim ahcun ti caan kan si lo hi. Nihin ni kan dirhmun. Edward Robert an timi pa hi personal computer a rak sertu pa si. Computer a ser i hlan lio computer cu nganpi in ngawpi dawh khi a si tu bantuk hme tete rak ser khawhmi a si lo i mah lio ahcun hlan lio i vawleicung i mirum bik a rak simi Bill Gates kha software ṭialtu ah kum 19 a si lio ah a rak hmanmi pa a si. Kum sarih a rauh hnu ahcun Edward nih cun Bill Gates sinah cun mah cucu computer cu a zuar ti si. Edward tu cu mah cucu tangka a ngeihmi te cun silei thiamnak kha a cawng i sibawi te an um lonak Africa ram ah mission rian a ṭuan. Caan saupi rian a ṭuan i Africa ram cu vawleicung i misifak ram an si ve. Mi tampi a bawmh hna i an hnupi ah interview an tuah i bia an hal i na nunnak i rian na ṭuan mi ah hin a zei hi dah naa lunghmuih bik tiah bia an rak hal. I biahaltu hna nih an ruahmi cu zeidah si ti ahcun a hi tluk a ṭhami computer ka ser hi kaa lunghmuih bik tiah kan leh men lai ti an ruah si nemmam lo. Ka rianṭuannak i kaa lunghmuih bikmi cu sibawi sayama te an um lonak khuate ah mizaw, midam lo, misifak ka sin tiah ruahchannak nganpi he an ra i si te ka vun pek hna i ka vun zoh hna i an dam ka hmuh ah hin cucu nak i ka di a riam deuhmi a um lo tiah a rak leh hna. Cucaah cun nihin Khrihfa kan nunnak ah kan Khrihfabu chungah hin nun kan i hrawm kho taktak maw? Pastor kan nunnak le a kiken te ummi hmuinu hmuipa sifak santlai lo ngakṭah kan nunnak kan i hlat tuk sual maw? Kan nun kan i hrawm kho. Jesuh Khrih nih hihi a kan hmuhsakmi a si. Biaknak puai sunglawi taktak, linsa taktak in an tuahmi puai ah a hung kal nain annih a phanhnak hmun cu ruahchannak a ngei ti lomi hna, hawi sining aa hrawm kho ti lomi hna, mizeng, mibei, mitcaw hna sinah a va phan i an sining aa hrawm ti kha hika hin a pakhatnak ah langhter ka duhmi si. Cucu nun cu nihin ni ah hin zumtu kan dihlak nih kan herh tuk lio caan a si ti kha pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. Ima ahcun a va phan i 38 tiang a zengmi pa Jesuh Khrih nih a hmuh i khacan remruam a zawtnak a si cang kha ahohmanh nih an chim lo nain fiang tuk in a hngalh. A ruang cu Jesuh Khrih cu Pathian fapa a si caah a si. Mi sining vialte a hngal dihtu a si caah a si. Mah ahcun mizengpa nih mizengpa nih hin Jesuh Khrih hi aho a si zong a hngal lo. Mah cucu a dam hlan ahcun va um ko seh, damnak a hmuh hnu hmanh ah aho a si kha a hngal lo. Jesuh Khrih tu nih a va fuh a va fuh i dam na duh maw? Dam na duh maw? A ngaingai kan ti ahcun nihin Khrihfa tampi kan nunnak ah hin kan zumhnak hi Pathian nakin kan i bochan deuh dahra maw ti ka ruah caan caan tampi um. Kan thlacamnak hi Pathian nakin kan i bochan tawn deuh dahra maw ti ka ruah caan caan tampi um. Thla kan cam khawh deuh ahhin kan ning a hngal deuh tawn. A ngaingai kan ti a si ahcun nangmah le keimah i kan tuah khawhmi hna, kan thlacamnak hna, kan zumhnak hna hi chim awk tlak khi an si lo cu. Minung hi kanmah chung i kan zumhnak a si zongah kan ruahnak a si zongah a khah tuk tikah hin a hmaan taktakmi, a dik taktakmi cohlan hi kan i harh tuk tawn ṭheo. Atu lio kan dirhmun zong hi hei ruat ko law. Tahchunhnak in chim si ahcun atu ahhin HBC le Zion bawlung chuih hei zuam law HBC HBC member a simi nih HBC kha fak tukin luan tukin kan ṭanh a si ahcun HBC pa nih Zion pa a ke chuih si law a sual tiah na ti kho lai lo. Um, a ti awk si ko. A ti sualmi si na hei ti men lai na ka leng in. Ka hei chim duhmi cu kan thinlung in khap kap khat lei i kan dir tuk kan thinlung ah ṭanh tukmi kan ngeih a khah tuk cang a si ahcun biatak biahmaan hmuhnak ah a kan donh tawn. Atu lio Laimi kan dirhmun tampi chim hau loin kan theihmi si. Hi mizaw pa zong nih hin Jesuh Khrih hi Pathian Fapa ti zong a hngal lo. Annih nih a thinlung i zakhat i zakhat aa ruahmi cu zeitik dah ti a cang lai kaa peih lai. Cucu lawnglawng cu damnak lam i a ruah khawhmi thil pakhat a si. Cucu zeihmanh a hngal lomi pa, Jesuh Khrih zong zum awk zong i a hngal lomi, a bochan awk zong i a hngal lomi pa kha Jesuh Khrih nih dam na duh maw tiah a va hal ko. A rak lehmi cu kei cu bawmtu ka ngei lo ti a cangh zongah kaa peih lai ka ti pakhat khat nih an ka chawhkanh zungzal. Amah lei kap si khawh lonak kha a chimmi si. Nihin ni kan dirhmun zongah hin kanmah kan zumhnak, kan thlacamnak, Pathian kan thangṭhatnak, kan i pekchanhnak hi a ngaingai kan ti a si ahcun Pathian hmaiah zeitluk pi khi an si lem lo cu. Zeihmanh kan si lo lio ah khin do kaw Pat Khrih nih cun a kan fuh ko cu. Muslim pa Khrihfa i a cangmi pa Kuresi timi pa ti hi ala ka kawl i Jesuh Khrih ka hmuh tiah ca a ṭialtu pa te a si. A nu le pa nih hin anmah Baibal he ti a rel an hnek amah zong cu a rel ve ko. Asinain a hna ngam bal lo. Voikhat cu Jesuh Khrih hi an i tong i Jesuh Khrih kha a cohlan ciammam i a thinlung ah hin hnangamnak in a khat. A hawinu nih cucu a nun cu a hmuh tikah Kuresi zei ruangah dah hi tlukin na hna a ngam khawh? Jesuh Khrih ka hmuh cang. A hawinu nih a timi cu Khrihfa biaknak hi dah kaw Pathian bak hi minung ah aa rung i cang an timi hi ka zumh khawh bak lo cu. Tahchunhnak Kuresi nih a chimhmi cu zeitindah a ti ti ahcun khah si. I ṭamh i ṭamh law dawh taktak in thil rang te i hruk law puai pakhat ah kal i tim law mah cu na kal pah ahcun na fanu asiloah na fapa kha ti chungah nawncek lakah tla sehlaw thi dengmang seh in um sehlaw na kaltak hnga maw tiah Kuresi nih cun cucu nu cu bia a hal. Kaltak ni mam hlah. Ka fa pei a si cu ka thil a thur ding ka ruat lai lo i ka zuan hnawh colh lai tiah cucu nu nih cun a leh. Oh, cu bantuk cu pei Pathian cu a si cu. Cu bantuk cu pei Jesuh Khrih cu a si cu. Cu bantuk cun pei a kan zuan hnawhtu kan sining aa hrawmmi Jesuh a si cu. Zeitindah Pathian minung ah aa cang ti cu na zumh khawh lo? Kuresi nih cuticun a leh ti si. Cucaah cun nihin ni Khrihfa kan dirhmun zong ah hin kan tlamtlin lo bu ti ah hin Pathian nih Jesuh Khrih nih a kan fuh. Sihmanhsehlaw tuah ding a kan fialmi belte cu a um. Tuah ding kong, tuahnak kong kan chim ah hin cheukhat nih cun ei annih cu a hrin ṭhan rih lo hei ti phun rumro khin a kan hmumi zong khi nan um ve a si lem lo ma khakha. Tuahnak in vanram kan kai lai tiah kan chim bal lo. Asinain Khrihfa a si cangmi hna nun ahcun tuah ding hi Jesuh Khrih nih a kan fial peng te cu. Hi mizengpa Jesuh Khrih nih a fialmi cu tho na ihphah i lak law kal. Jesuh Khrih bia ning tein cu mizengpa cu a tho i a ihphah aa lak i a kal i damnak a hmu ti hi kan hmuh khawhmi si. Nihin ni ah nangmah le keimah zong Jesuh Khrih he kan i ton tikah hihi na tuah awk si tiah a kan fialmi a um bak lai. Mirum tlangval pa zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai? Nawlbia kha na zul hna maw? Ka zul dih cang hna. A si ahcun na ngeihmi vialte kha va zuar law na hmuhmi tangka kha misifak va pe hna. A fial ve ko cu. Samaria miṭha pa bianabia phungbia cawnpiaktu sayapa kha kha na innpa cu nangmah naa dawt bantuk na dawt lai. A fial ve cu. Hika hin mizengpa zong Jesuh Khrih nih hihi fial lo tein a damter khawh. A damter khawh tuk. Nihin zumtu hna kan nunnak ah hin Jesuh Khrih nih a kan fialmi bia ning tein cawlcangh hi kan damnak, kan ṭhawnnak ding caah a biapi tuk ti hi hika hin langhter ka duhmi si. Nihin ni ah zumtu tampi hna kan nunnak ah Pathian bia nakin Baibal bia nakin chim a thiam deuhmi bia ah kan dir hnik caan caan tampi a um tawn. Zumtu hna kan nunnak ah hin Pathian bia ah Jesuh Khrih bia ah kan dir i cucu ningin kan cawlcangh a si ahcun kan dam ko lai ti hi a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. A pathumnak a donghnak ah mipa cu a dam cang. Hei tuak u law 38 tiang a zengmi pa a hung thawh i amah tein ihphah aa put i a kal khawh cu zeitluk lawmh awk dah a si. I lawm tuk ding khi a si nain cucu ahcun a thinhung i a ai a puang i Jesuh Khrih thah a timtu Judah upa pawl an um. Judah upa pawl nih Sabbath ni a si ngelcel cu mu cucu a damter ni cu ziah na ihphah cu naa put nihin ah hin mu na ihphah put hi kan phung nih a onh lo hi mu. Mipa zong nih cun a ka damtertu pa nih pei i put law kal a ka ti cu. An damtertu cu ho dah si? Ka hngal lo. A dam hnu zong ah a hngal hlei lo. Judah mi hna hi kan theih bantukin phung le phai zulhnak thawngin vanram kai aa timmi Messiah a hngak pengmi cu si hna kaw an phung le an phai hi nawlbia pahra leng ah khan an i chap lengmang an i chap lengmang i zulh cawk loin 603 tiang aho hmanh nih zulh khawh ding khi si lo. A ngaingai ti ahcun Sabbath ni ahcun atu kan nu le kan pa cheukhat ha ngei ti lomi hatuh aa bunhmi nan um men lai cu tu hi a ngah lo ma kha Judah phung ah Sabbath ni ah hatuh hmanh kha bunh ngah lo zuan phung hi khuaruahhar khin. Nawlbia hi zei he dah an tahchunh tawn ti ahcun thlalang he an tahchunh. Nawlbia hi a herh lo tinak si lo. Thlalang cu kan herh tuk cu. A ngaingai ti cun atu ngaknu cheukhat cu atu zingka te lawng ah hin biakinn nan rat hlan ah voi zeizat kan i bih ti hmanh nan rel cawk men lai lo cu voi hnih lawng zong za nemmam lai lo. Voi nga tel cu a si men ko lai cu. Ei kan herh tuk ko. Thlalang nih a kan chim khawhmi cu zeidah si ti ahcun kan i zoh bakin e mah ka hin a nakmi um, hika hin a thiang lomi um, ka sam hi aa ling, a style deuh lo, kan sining vialte kha kan chimh dih ko. A kan chimh dih. Asinain thlalang bihnak thawngin ka hmai a thiang timi nan um ahcun nan lih si lai. Cucu nawlbia an tahchunh tawnmi khi si. Khrihfa kan nunnak a tuamtu a phaw. Judah mi hna hi cucu biaknak cu an ṭanh ngaingai nain biaknak taktak a simi Jesuh Khrih an nganh diam i biaknak a phaw a simi nawlbia tu ah an buai. Nihin zumtu kan nun tah. Phung le phai hi kan herh. Nawlbia hi kan herh ko. Asinain biaknak a muru a si lem lomi Jesuh Khrih biaknak muru le a thawtnak taktak a simi ngan in a phaw a par pavuan i aa zel sawsawhmi, cucu a phaw le a par pavuan i a buai sawhsawhmi kan si sual a si ahcun Khrihfa kan si man man a ngei lai lo. Judah upa hna nih a sunglawi taktakmi damnak i hmuhter riangmang loin an Sabbath phung le phaitu a buartu kha an hmuh i Jesuh Khrih hi mah hi ah hin khuaruahhar hmelchunhnak a voi thumnak a tuahnak a si i voi hnih ah khan cun an lawmh tuk, sunparnak an pek, upatnak an pek tuk. Asinain mah hi mizengpa a damter cu thah an timh, an i thoknak a si. Kan Sabbath ni a buarmi cu thilak in lung in cheh ding ti kha annih cu a si. Mah ca cun biaknak a muru nganh riangmang in biaknak a phaw a par pavuan i a buaimi, a dirmi Khrihfa si lo ding hi a biapi taktakmi a si. Cucaah cun nihin zumtu hna kan nunnak ah hin Jesuh Khrih nih mizengpa sinah tho, na ihpha i lak law kal tiah a ti damnak tlamtling a hmuh bantukin biaknak a muru a simi Jesuh Khrih bia cungah hram a bunh i Jesuh Khrih bia ningin a cawlcangmi Khrihfa zumtu si i zuam cio hna usih ti hi tuzing caan ah kan zapi te thazaang lak ṭi ding ah chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar thlua kan chuah piak ko seh. Thaizing Pathian biakinn thiang chung a ra in Pathian a thangṭhat ṭi i thawngṭha a hrawmmi Pathian fanu fapa kannih kan dihlak le online aa pummi an dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he i hawikomhnak thluachuahnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh.